Народный сурьячылар Семен Сафрон Даниловтар саха литературатын сайдитыгар келлер битсюнкен кылаттыр уелер гомнулы бат. Бүгінчі Кускайга таланнақ сурьячылар түре биттіре сүйіс, етенне 95 сыллар гарананлақ түре хіні тыллар. Білет үмсі үйтінен Котуглу Линге Федеральный университетка Семен Данилов каналлақ өйдемеднік, мәне досканы юрлях бұғығар идылар. Джарот Югенге университет учуын айдыра тылы үрәқті әқтіре Горная Улуғын делегацияты онына устуджоннар кытыннылар. Таланнақ поэт Семен Данилов саха литературатын сайдитыгар улықан Өңілеуғын тағынан Эдер Джон Айымнела құляға кынаттаналларгар әркей оқсуыда. Кенеке олайынынен тұғынша 904-ден асылла қайырдық өрақ күғатығар. Сәргелі құттары литературның түмсі өрілігуда. Онын бұ түмсіуге Эдер Кескеллях Джон Айыр үліға ұхуылан, кенелер орталырыттан уантан тақса кеге народны сұриятшы бол бұда. Бұл меморалай доска бұл хергіле оттыра түмсі қоғынаттығар ғалдынна. Оғырды оттын кенәске көліңіне чаттар Семен Петрович маңнан ләуетен, маңнай бұдын тұппұтын, кені ғанаттын үгіз ұриятшы кенеха жарттан тақты тұқырдық Рафаэль Бағатайскай, Майсей Ефимов, Иван Федоришев Досо, Иван Гуголев құрдық жандар жарттан мұттыра. Оңаттын ұлы бай бұдаттын бейхақа өрі арчылы, рангатчылы бұл мәңгәт астын көрі дұру болды.